Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Wandituma ukakafika kubalakako ukauze kuti ine ndikubwera, ndipo pa 16 ndikukonza zofunikira za anyamata, endi ndikudziwa kuti anyamata akuvutika. Akabaza tilipo apa lero, tapezapo ndalama lero, ndiye tiyeni pa 16 titenge voti yathu tipereke kwa APM kuti mavuto amene ali mdziko muno athe, osatachepe koma athe. Ndipo APM akubwera ndi maprogramu ake. Tinali ndi maprogramu a technical college amenewo anayima kapali pano, zimene zinamangidwa panopa sizikugwira ntchito. Tikunena pano tikudikira APM yemauja azatithandizire. Achinyamata ambiri mwachotsedwa ntchito. Paadimaki apa, paadimaki anachotsa ntchito anthu osalakwa. Ndipo ine tikunena ngati wakuchinyamata, APM udzapita ukangwadira kuti wonse amene aja ali ndi makolo awo, ali ndi ana, ali ndi atsibweni awo, lero akuvutika. Pabalaka pano pali umphawi waukulu wokhudzana ndi ntchito chifukwa choyiononga adimaki. Ndiye bwana akabwera pa 16 adzayikonza adimakija kuti ino achinyamata mubwerereso kuti kwa adimaki. Anzathu ananena kuti kuli ntchito, adzalemba anthu ntchito 1 million. Alipo olembedwa ntchito yapo? Toona nditu angatengedzi anthu dzambirimbiri kukadziunjika malo amodzi ndikukanena kuti tikulembani ntchito. Zidachitika kuti oloka muziro sadapange zimenezo, olo abakiri sadapange, olo abingu sadapange, koma zachitika mulamuliro uwu, ulamuliro wa nkhanza omangoganiza kuti ndithane ndi ushu, ndithane ndi ushu, ndithane ndi ushu. Ndiye tsono mukatitha tosefe mutsala ndi ndani? Achinyamata tiyeni tigwirizane kuti APM atipatse ntchito pa 17 pa 18 kuti tidzipita kutsogolo. Kuli azinzathu ena amene iwowo akufuna kuti adzitikokera pansi, ife tisabwezere. Tinapanga ubale ife a DPP ndi a polisi. Panopa ndikoza kukuuzani a polisi, panopa ndi abale athu. Mukaona a polisi aja mudzawuza unena kuti yes mafrezo bwino kumahaga amene mmakhala nawo ma area muja achinyamata alemekezeni, chifukwa iwowo imene ija ndi ntchito chabe. Tikudziwa kuti kulabwa mpini ena amene amawatuma apolisi aja kuti kazuzeni wakuti, kazuzeni wakuti, nyamata kuti kubalaka, kazuzeni wakuti. Zimenezo tidakambirana, sizichitikanso iya. Musayembekezere kuzuzika kwina kulikonse. Mwina ndipezereponso mwayi dzulo akuti ena apunthidwa uku chakulilongwe kudetsa ukapunthidwa, kupunthidwa chifukwa cha flag ya DPP. Flag chifukwa choti apo pali flag ya MCP, apa pali flag ya UTM, apa pali ya DPP. Ndikungodana ndi flag ya DPP ija. Ndiye apita kukazula flag, ayizula flag. Anthu amene amati wowo kuchipinda kwawoko, anthu awowo ndi kuwaukira mukuzulira nji flag, ndi kuathidzimula kumeneko. Ndiye achoka pamenepo ndi akubwera kuti tikudziwa zimene zija wapanga mgangata. Ambuye awakhululukire pakuti sakudziwa chimene iwo akuchita. Ine zitheka bwanji ndikamenyedwe
kunchewu likamenyedwe kubalaka. Inu mulipo antavamo nde zawo zimenezo ifasa tipake pake iyayi. Izo zawozo azipanga ife za ndewu ayi. Ndanena kale ndikubwerezanso mundimvetsere. DPP woye! APM wandituma kuti ukandinenele za ndewu ayi. Akakuputani perekani ripoti moyenerera. Ifeyo titamanga tikatani tikapereke ripoti ku polisi akamutenge munthuyo. Kuti wamumamva kuwawa koma khululukani, boma lapita kale ili tatenga kale. Safune boma latani. Ndipo ineyo ngati mkulu wa Chinyamata ndikupangeni promise, mavuto anu ndidzatenga kukampatsa APM. Anyamata amene muli ndi madegree anu, masters anu, PhD anu, kaya muli ndi JC certificate, kaya muli ndi MSc, nonsenu ineyo ngati mkulu wa Anyamata ndidzatenga ndikukangwadira bwana uja kuti kubalaka atukula Anyamata yawa athandizeni, ndipo adzakuthandizani. Ndikudziwa kunena kuti mukumachimva china chake chifukwa choti munkapanga mabizinesi kuno. Tikale azimayizi kwa mukambiri koma mzimayi wa yankhulatu uyo eti mzimayi wa yankhulatu eti amayi ine ndikanakhala university tinene kuti mwina University of Lihaka ndikananena kuti nalete lokha chifukwa cha kuponda pano komanso kuti yankhula tonse tamva eti akuti pa 16 September tikavotera ndani. Tiyambe pa president. Pa 16 September president tikavotera ndani. Pa 16 September MP tikavotera ndani. Pa September 16 makasira tikavotera ati. Mai mwina kusogoloko ndizakhala university ndimafuna kuti mukamachoka pano ino musangokhala kokha Mai Maria Mainja, koma kuti inoyo ntchito imene mukugwira kodi mayi mmagona wiki yonse kuyambira Monday to Monday mukukhala muli ntchire mokamoka. Ndimafuna ndikupaseni pano ulemu wa udokta kuyambira lero iniyo ndinu Dr. Maria Mainja. Ziko makwambiri mwachidole mundilole ndipereke ulemu oyambirira wa ulemu upite kwa inu Dr. Maria Mainja amene muli mkulu wa amayi onse kuchipani chathu chokongola chonunkhira cha DPP kuno ku Southern Region. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.